bretonezet ar vilajenn Vreizon, e oa bet chikoret gant Yves Guillot, président kevredigez anthropologiez, hag evreur kaer neuze Paul Sebillot, hag oa président a enor ar vilajenn Vreizon, tud an emzaou kenta, Pierre Laurent, no a gret ar bas valant neuze, gant ar vretonet a oa o labourat, vel Aline, Bastien pe Jeanne Le Gouil, war ar vilajenn Vreizon, a bretonedal, gounezet gante, a gentrivadeg dans e Montfort en Amaury. Setu un tammig penaos emeus kloket an traoù, laket tout a pechou puzzle l'assemblée, evit diskwacha, idan telez a vretonedal, treuskriva ar pochou ive, a zeont bechikoret memeustra, a rede ive dime displega pegen prisius ebe labour tout an dud o deus labouret a raouzon, var an enroladennou brezon eg var an dastum quand a win nou va an dastum sonioù setu aze on bechikoret kalz daskouer gant dastum adare hag ive gant al lerrienal internet zo an vet kan pig bezedach hag kaver varnir bern miliajoù a follenou nij tout a labour dastum a zo begret gant rumajou a dastumeren setu aze non kebet va unan en mod o labourat me gant rumajou a dudal a zo bet a raouzon. Setu hag a zeon nebeut devechou, tout an mod ebe c'hoarvezet an traoù digoradur an diskouezadeg etre broadel, digar meus ket lakaet e brezhoneg an dramman, digoradur gabaret Vreizon, digoradur ar vilajenn Vreizon, pardon de Montfort en Amaury, en em gavout ar Léon Azoulay e miz Goere, war ar vilajenn, en roli ar atud, mervel ara, bignaouer fanch bodivit an sapre d'arvout e oa bet va vilajenn Vreizon, e gile oa deud deus brogernen da zeni bignou, hag a boan en em gavet un nebeut devechou war l'er e oa marvet e Paris, pel deus e vro, a vez kenta oa dean mont kuit deus brogerne, che oaz dean. Pokez den, beziet e bet e kichen Paris, pel deus e famil ouzpen, hag e oa bet obidou aouzet gant bretonet ar vilajenn Vreizon, hag a ze oa c'hoaz a memeus an oioù korant ar pichavan, Pierre Laurent hag al. Setu e zanter memeus tra o lenn ar penadoù, a zetennou e oa strolat mignonet a strolat ze. Kongres an URB a oa bet e gwengam gant a oa bet a bouez, hag ben a fin setu an enroladenn nantek an daou. Setu a labour meus gret evit un master en klask, master daou neuze, master e skolveur roazhon daou, a bremañ emaon gant un dezenn an anno egaleg les prémices de l'enregistrement de langue bretonne. Setu ouzhpenn Léon Azoulay elabouran bremañ va tout ar prontadze tre werkan seitek a pevarugen, betek a blavechou ugen, hag bern enroladennou a zo pe graze an eus selaouet nebeudre, a re gret gant Léon Azoulay, me var tout ar prontad e bet enrolet ouzhpenn pevaran rol kouar, setu ouzhpenn pevaran enroladenn a zo gant tud deus ar vro, hag toulad aneo a zo ire an deiz e Paris er Bibliothèque nationale de France, le ma meus agence da labourat un tammig bremañ, me lodal a zo e Dulen e Broiverzon, lodal e Vienna, lodal e Berlin, lodal e Dastum, lodal e Brest gant ar CRBC, lodal c'hoaz a zo c'hoaz da gavout sur mad. Setu kuzet tu benag, ba zo grignol benag, setu ar pezh a ran bremañ evit kenderel gant an ne roumañ. Setu trugarez d'or.